Zwine ra nga amba ndi zwauri tshigwada tsho tiwaho u sedza uyu mulandu khathihi na u ita ṱhoḓuluso tshi kati na u shuma. Ri na vhathu vhane ra khou ḓi amba navho fhethu hune ra khou ya, zwa zwino ri nga si tou kona u amba uri ro no guma gai nga u shavha hone u ngalangadza vhuṱali. Zwe ra fara u swika zwino zwi sumba zwi na vhuyo, ri tshi ḓo phuletshedza. Sa mapholisa ri kale ri kha mushumo wo no nga wonoyu, ro no zwi tshenzhela uri a ri to tea u to ambesa u swika musi ro no fara ra kona ha na u isa muthu khothe, ngauri zwi tshe zwo rali ri a zwi pfesesavho sa vhathu uri lushaka afho nnḓa, muṱa, vha no funa mufu vho lindela uri ri dzhie ḽiga sa mapholisa, fhedzi ri na maitele ane ra tea u a tevhela musi sathu fara muthu, ri tshi khou sedza uri zwine ra vha nazwo tshanḓani zwi ḓo ima na khothe musi i tshi thoma. Zwino ndi ngazwo ri tshi khou ṱumanya vhuṱanzi, ri tshi khou tevhela vhuṱala vhuṅwe na vhuṅwe, uri musi si tsha fara ri vhe ri tshi khou ḓivha uri ri na muthu ene ane na khothe i ḓo mu vhona mulandu. Ndi nga tou rasa mafhelo a vhege avhuḓi haya nda khou bva khao, ndi uri nga nḓila ya hone ngoho nga murahu musi ri tshi vhona na dzi video na nga nḓila ye vha muvhulaya ngayo, a huna muthu o takalaho. Roṱhe ri khou ḓi pfha ro kwamea badi nga maanḓa maanḓa mbiluni nga u vhulaiwa ha AKA. Kale nga tshifhinga tsha vho Tupac na vho B.I.G ha vha hu na dzi nḓila dzine vhathu vha tshi vha zwi uri zwi pfhi beef nga tshifhinga luambo lwa hip hop. Hezwiḽani ri a thoma u zwi pfhesesa ngori vha tshi khou semana hanefhaḽa kha dzi nyimbo na mini. Zwa zwino hezwi zwa havhanoni vha ṋamusi vha fhano South Africa vhane vha vho Sumbody na vho AKA, a thi vhuyi nda vhona na luthihi zwithu anga zwi yelana na muzika. Hu na zwiṅwe murahu nga murahu zwine a ri khou tou zwi ḓivha, mara ndi hafho hune ra khou ṱuṱuwedza lushaka uri lu vhe patient, lu lindele mapholisa a tshi sedzulusa uri thaidzo ndi mini zwavhuḓi vhuḓi. Mara u tamba ngone arali hu tshi khou pfhi hu na hezwiḽa zwithu zwi no pfhi hit ine ya khou tea u ḓa kha inwi, havho vhathu na vhone vha vha tshi khou ni tracker nga nḓila yo mangadza. A vha lindeli uri ni ite location, kha mara vha khou ni ṱoḓa zwa vhukuma kuma kuma kuma. Roṱhe hafhanoni u bva tshe dzi Facebook dza itiwa ra ita dzi location, a ri nga vhuya ra vala u sokou thuntshela u ita location. So hezwo zwa location vho vhathu ṱhaṅwe vha khou tou exaggerate. Amba ngoho zwi khou vhaisa, cause ra sedza vhunzhi ha vhathu vho raline vha beside uri vha vha ndi dzi entertainer, ndi vhathu vhane vha vhori vho vha vho no vha na dzi business dzine dzi vha dzi khou swikelela hune wana uri vho thola vhathu vhanzhi vhane vha vha khou vha shumela uri miṅwe miṱa u swike hune ya ḽa, and then zwo ralo vha tshi khou dzhiiwa nga nḓila yo raliho zwi khou sia nṱhani uri ri nga ḓi ri miṱa ya havho i khou pfha vhuṱungu, mara hu na miṅwe miṱa minzhi na yone ine ya khou fhedza i khou affectea nga nḓila ine zwa khou itea ngayo. Na vhathu vha tshi dependa khavho kana vha ḓi vhudza uri havhanoni ra vha buka kana ra vha vhidza zwine ra ri khou ita zwone hafha nnḓa kana mabepha ra ita one a ḓala vhukuma. So ndi zwithu zwine zwi khou sia zwi khou affecta economy, zwi khou affecta vhunzhi ha vhathu vha tshi vha influencer kana vha vho sedzela khavho uri havhaḽa vhathu ri ṱoḓa nga vhone matshelo. So zwi khou fhedza zwi khou vhaisa vhathu vhanzhi nga maanḓa, and then zwi khou sia zwi khou tshinya lune na mubebi a tshi vho pfha ṅwana wawe a tshi ri hai na nṋe ndi khou tevhela heḽi buḓo, u fhedza a tshi khou timatima uri matshelo ḽi ḓo mu isa gai. Mara sa muthu ndi tshi mu ḓivha, ndi khou humbula musi ndo mu guma last year nga October nga dzi 1, ri nga ro ḓi fhedza awara ri khou ḓi amba. Ndi muthu ane o vha a dedicated nga maanḓa, vho dzi ṋetshedzela, a na mikhwa, ndi muthu we a vha a tshi ṱhonifha, and ri a tenda uri muthu u a ḓi ita dzi mistake, fhedzi ndi muthu a tshi ḓivha zwa uri arali hu na zwine ra khou ri khou ṱangana nga tshifhingaḓe kana a tshiya vhunzhi ha mabepha, ndi muthu a tshi ḓivha zwa uri u swika nga tshifhinga arali khou funa u dzhena nga 9 vha ḓo mu wana ono swika nga 8 kana nga 8:30. Ndi muthu we a vha a tshi kona u shumisana na vhathu nga maanḓa.